Guys, kita terbang sore ini melihat pemandangan di sekitar Beor. Kita terbang menggunakan Mobula 7. Take off. Wah, take off berapa bulit kan ya kali. Ya, pemandangannya. Cocok. Mantap guys. Wih. Coba ke atas lagi. Ini pohon. Kaimah. Wih. Pusing santai. Belum detik ya. Saya ngapung 3 kir guys. Wah, mantap. Habis dia guys, habis dia. Oh, duh. Ringas guys. Ringas guys. Lumayan jauh. Alah, eta euy. Rasa tebak angin aja. Angin yang gede euy. Pangarit. Pangarit. Naheun kieu si kodok teh hayangeun si kodok kieu. Ketebak angin euy. Bila baterai 366. Kopinya ending guys.
dia. Penerbangan awal guys, dikelitik sampai rawit ya.